babuni tayini panda khaisaka o parawo tini oro pana khaima kai bises kre chini je kolai champohar ni hainai titi edition ni election ngi tongo angka oro sini borom gonang tipra mothani gs boro batanya bagai miyauna nomination file khlaika kai tabo sung tai bisi election ni salbo duglia ba ambagai sung tini oro katal kwangma borok phaika te abon bisi sung oro je oro boot wise center wise je committee sung khlaika kai sung khaklayo sini o sito sung sini borong banang tipura mothani gs no kaplai khaimana noi abani khawo phayo to mingke nukha sung oro borok phai sung tini puila meeting khaima sone borok khorong khana ka sini khorong no thanjani khorong no anga sa khlayo sung tabum asuk barot hakotora kergmaya golo 73 years lai thangka sini je গণতন্ত্র ময়া গলো ফেবা তাও जों মহারাজা বাইথাং তাও চিনি প্রদু চিনি লাইবুমা 184 জন রাজা বংশধর বকা থাং তগই তংমানজাগলিয়া যে চিনি অরণ বসারনি যে চিনি রাজা কেরং রন যে বড় কেরং ক্রি কেরং সংকা রাজা ক্রি রাজা সংকা আমো হাইক্লায় হানি বসারনি যে তং ক্রি চিনি অমহাই কামাতি জরাও bo khasrangai dofan phek am bagai nang balai tong thonoro media bisting koina musugo anti prasarok sung tabu election tator sung canadian tator jakston sin dofano na harai sing himsidi sino ha bo jaga sung soka abo sung besang no jodino ansuna ni hinari nga kai sung kamai thanai am bai balai hambai mutam para sar mo para kai to jaw khobra ngai mo bobut ni ngo kalai bobut ni andar kalai mo kai ko champor kalai jamani 14 sit ngai norok tai buskango je chini tipra sarok ba onyo legal thang tong narok tongko ba koi jona motha tongko borok bo phaya go tipra motha ta bo ba phaina hinai tong manda borok wan suk tong bon bukha to keu samiya ba ta khu phaya ko borni bagi norok rok thancha hinani bagi tam ka sana musu abo to naidi chini tipra motha saima to politically kai sung ta phase 40 days ngako haipano sung je 40 days bisingo je maharaja ni tuifang bai je bororo asukai kha man ba khabasai phaibeka khaklayo sung tabu kabangma bodologo tongjanai rok ba kabangma rangri bai potre porkhai besangri nai mana hinai sin goba grano rok saya rok khai saitanai kabangma tongo tago ang muti padin saya ba boroni bakhawo wansumau tago sisayako hoyto boro tago baksa ba mla mp md sini bagai wansuk tongo kita sini wansumanga abuya men ka sung o ha ni busarok sung jingjak laika tanme ka sung nugo srai je 1947 12 bai kerma ya golo hatar hani je phaika o phainero robo ang saya tini boro jingjalni no phaika pheba phaibana sina hawo boro tini bangthagani o hani bagra le boro nani kurung kerango kre ang kaisa kerong thunai ngi sawo angkai busango ang joto kerong kurung koinai sungo ha titi edition tu ko yelanya greta tirpralen sung abonayo greta tirpralen meaning ang clearly sung busang elect edition kam pore sung approve map tab joto kisu sung khlai sung publish khayan asa khlayo sini je angkorok working committee rok angkai tabo ang khaklayo sini hawa sini taubo sung kerong rajati angkai baror hakotni kerong rajati ka sung taubo sini hawa sini rule khainani sini policy tabo complete tongo abang semano tan angkai tini fatar hani faine rok borok no citizenship amendment eko dairi phano borok no 50 বছরনি বকেano borok tini obo kai borok no bill khai oro khakasang tongna bagri khat khakasangai pheba sung o hani kusung khlai 10000 বছর bisi thugi o hawo je amo haika prithibini joto hai kolok amo haika raja bubagara kobang tini japani ang nukha japani je 124 জন আছে bongni aro pheba sung sin borok siangai bongni dynasty che ek number sung second so kato sung se walo joto hai kolokuk dynasty even sung sebano tring changmani 117 নম্বর raja chengai se 1200 1250 বছর pheba 117 জন raja তিনি যে ক্লাইমার আবনের হিসাব থেকে রেখা আবাইনে চিনি অনেক কিছু